Tini ni mui khe bo nuh ye tongmo joto rao no ang sungnai, nai ye tonglai di. Taoh khe ang khaohkhlu no theih nai. Theih yo zaga zaga, theih yo zaga zaga ong mi. Taoh se paidro ongsi yo, ar pai mi mo se pai spai ya kho. Tre se tong kho. Bo no druh khe tangsoi gana ma sa aro. Taoh se taingkhau mai dro ongsi yo. Tai phri pho pa phi ya le. Ong ha ta le. Khaohkhlu no khe tuisa ri ye sung yag nai, mtoi bang khe thao ya. To khe khaohkhlu mui sam bo ye ano khuising mi, khaohkhlu bai pal khuising khe a kpeih thanngnai ong bo ye. Pingmo ping ni baoh ye taoh khe su ye boro da ye tong ha. Tini ni pingmo khe balbeing, tauke yapha, hing khe asa riphi ou, tre khe muilau mandar khe dalau ye, thamsom thang bai khe ye pingnai hing nai di. Som to khe mui ni ojon khroh khe ri ha. Abo dei no tui pho mui bangmo ruh wo ojon khroh khe ri ha. Taoh khe bo no boksa ha hor steh khe khe ye mui ri nai. Nai di, taoh khe kari ha, suphih tongmo ang. Bo nai di, suphih paimo. Akhe bo joto aini mui sungmo rao taoh khe mui pai ha, nai di. Taoh khe chung mai chá ni baoh ye bo khalai rao jai khe chaohpai ha, joto no khakchang ha.